timi khi ta slow te khin vun kal law ta nan revival hi ai pe hnga maw? Ṭha tein kan hal hna. Khua pakhat ah pakhat pa nih timi cu kan nih khua revival tham cu ka kut ah hme um ko cu ti. Ka kut ah revival um ti. Eh, a cu a khuang tum pa kut i revival ummi hna cu maw Laimi nih biatak tein kan i buaipi mi hi si. Pathian minung hna a bia hi ṭha tein kan dirpi hi a ṭha na ti maw? Revival na timi, ṭhanghnak na timi hi ta revival tak a si maw? Laam hna khi revival na ti sual maw? Umkheng tlak zong i a thahri a dokmi thlarau ngeihnak cha cun ngeih lo a ṭha deuh tiah ka ti. Cu bantuk thlarau cu maw Jesuh nih a kan pekmi thlarau hi si rua tiah nan ruah? Ṭha tein ruat u. Kan khua ah crusade an tuah i an ṭhuan an i her ciammam i pakhat nu kha biakinn vanpang ah kai. Zeitindah kai ti cun thlarau nih kai a ka ti ti kha si. Aw an thlarau hi a si tak a kha bantuk thlarau ngeihnak cha cun kei cu thlarau lo te um ka duh deuh. Vanpang a kaitermi thlarau a si ahcun kha bantuk thlarau kha kei ka ngeihmi thlarau si lo. Khua pakhat ah revival a tlung ṭhan a khua cu ka chim ti lai lo. An lam i revival tlung ciammam coka an va lan i pakhat nu kha mei cungah kai. Mei cungah kai, ziah mei cungah cun na kai an ti. Teidor nun ka cawng ti si. Mei cung cu a thur tukmi si caah mei cungah kai. Kei thamtham cu zeidah ka si? David te hna hmanh taklawng in an um i kei cu mei cung kai ding ka si ti kha si pumpeknak in mei cungah kai. Kha bantuk mei cung kaiter a hmangmi thlarau ngeihnak cun ngeih lo a ṭha deuh. Aizawl ah ka kal i kan i chok i kan dawr um i dawr an umnak ah umkheng an zuar i umkheng kha kolong ka reng te vung tla kolong ka reng te tlak bak ah khan pakhat nu kha a hawinu an kal i an lam colh te khan bel a tlak bak khan danum a tlak bak khan kolong reng ti thawng khan nu pahnih nih zul i a hnu dawh hna kuaih hna zeitin dah si ka ti hna i mi hna hi mihlim an si an ti. Mihlim ti cu zeitin ka vun hal hna i anih cu cawimawi le thangṭhat ah vei tuk mi an si ti. Aw, Pathian bia hi mu cawhdehnak si lo, vawlei cungah thih phu, nunpi phu bak a si caah a hmaan lomi bak hi ṭha tein khercaan a cu na ti ve maw? Khua pakhat ah kan rak kir ṭhan i an nu kha tlun-inn kan khuar i mah cu kan tlun-inn nu ah cun coka le innpi kha nu kha ai chok i innpi a kal ah khan a hni kha phoih i a thik peng ti hin thik i innpi kal ah khan va kal a hni kha a khup le thal kha a hnu le hmai kha mer a thik a angki kha tin a thik peng ti hin a angki le a taklak kar ah khan khuai vak salo bang khin a thik zungzal um coka innpi ah a kalnak a hni kha ai her angki cu phoih kei cheu cu khualtlung ka si ka zo tikah inn ngeitu pa kha mi kan unu hi a zei dah ti ka ti. A piang sual e, a piang thar i hlimnak in a lanmi si e ti. Kan vanchia tuk i ruah lo cim ti hin ai thik zungzal a caan caan ahcun a thil hna zong kha a vun hlonh caan um i a poi ngai e tiah a ti. Aw si ngai. Thlarau kan ngei kan ti, kan piangthar kan ti. Cu angki le taklak kar i thil a thawng pengmi sinak cha cun kha bantuk thlarau ngeihnak cha cun thlarau ngeih lo a ṭha deuh. Laimi nih kan ngeihmi thlarau hi thlarau dik tak an si maw? A bia ning tein kal ah Jesuh nih a kan pekmi thlarau, thlarau thianghlim hi a fimmi thlarau a si, ai ningcangmi thlarau a si, a nun a nemmi thlarau a si, a zohchia bal lomi thlarau a si. Hallelujah! Hallelujah! Kei ka thlarau Khrih nih a ka pekmi thlarau cu a fim tuk hnu hmai ṭha tein a zohmi thlarau pei a ka pek cu. Pathian thangṭhat zong ningcang tein a ka thangṭhattertu thlarau pei kei ka ngeih cu. Ka thin nan mah zong hi ka thin nan hun tukmi cu zei dah si tiah cun nihin ah anak a timi pa a ra i aw nan ti kan tlung i anak kan timi kha arang an ti ve ṭhan i aw nan ti nanmah hrim hrimhrim ah hin nanmah hrimhrim an dok Bible ca thleidannak hi a ngaih bakin nan ngeih lo cu khuaruah bak hin an a ruang a bik cem ka hmuhmi cu Bible a relmi nan tlawm deuh ko rua te ka ruah cun phungchim nan ngaih tikah hin tuanbia ngaih khan nan ngaih lengmang tikah kan Bible ca hi tinchia siseh law pohsa ngaingai hi nanmah te nan i tuat thiammi um lo mi kin ka tahchunh hna. Bible cu zeitindah um ning si cun uk 60 le uk ruk kan ngei tikah uk khat nih a kan cawnpiakmi tin khan sa khi ai lo cio lo. Ai ṭhatmi zong um nain ai lo lomi tampi an um. Tahchunhnak ah Efesa ah cun Khrihfabu kong a cawnpiak. Galati ah cun nawlbia le zumhnak nawlbia le vel kha a cawnpiak. Tahchunhnak ah Filipi ah cun lawmhnak a cawnpiak. Peter ah cun zumtu kan si ruang i harsatnak kong kha a cawnpiak. Kuatkhat John nar zoh seh cun dawtnak kong kha a cawnpiak. Kha bantuk khan cauk kip nih hin cawnpiak bikmi duhnak khan ngei cio i cauk pakhat hmanh a kong na pai rih lomi cu cawnpiaknak hman lo thleidan ding ahcun na thleidan khawh lomi na mawh bak lo ti hi hrawm kan duhmi hna si. Hmailei ah Pathian bia na ngaih tikah Bible bak hi i put ve bak law phung kan chimmi le a point kan lakmi tete a biapi bikbik kan lakmi si ca zoh law i hmah thah peng ve law hmailei i zei bantuk cawnpiaknak an rat tikah makha na thiammi khan na hun leh a si ahcun zeitik hmanh khan pialpi khawh na si ti hnga lo. Atu cu Pathian bia kan ngaih tikah hitihin tuanbia ngai khan kan ngai hna i nihchuak tam deuh um si le dang huahmah khan kan ni nihchuak um lo si le kan ka kan i a ni a sau ngai kan ti. Khakha cu Pathian bia ngaih si lo cu ta. Khakha cu khakha cu Pathian bia ngaih si lo. Pathian minung hna Pathian bia hi ningcang i a kalpimi an um bantuk in ningcang lo i a kalpimi zong tampi kan um ve dawkaw. Cucaah cun pulpit cung hi miphun kan damnak hnga ding ca le innchungkhar kha kan damnak hnga ding ca i cawnpiaktu dik bak phuannak hmun a si caah pulpit cung i kan siate nih Pathian bia nan chim zong han ticawh bak lomi Pathian bia nan kan hrawm ding hi a biapi taktak mi si. Tahchunhnak ah hmailei ka bo ah i ka va tluk ka va ril i zoh dawh loin ka um sual a si siah cun ka ngeihmi thlarau ruangah si loin thlarau ka khah lo caah tisan ka va tluk rilh te bia tu khi va si hnga. Pathian minung hna zumtu mithiang vialte Pathian nih a kan pekmi thiang thlarau hi a fim zong a fim ningcang tein a lut a chuakmi thlarau pe a ngeimi kan si cu. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah cun cawnpiaknak hmaan lo hi zeidang vialte nakin keimah zong nih ka ṭih bikmi ven a biapi bikmi cu cawnpiaknak hmaan lo a si. Zu nakin ṭih a nung deuhmi cawnpiaknak hmaan lo a si. Zeidang sualnak vialte nakin cawnpiaknak hmaan lo hi ṭih a nung bik cemmi si. Cucaah Pathian minung hna cawnpiaknak hmaan lo cu ṭih a nun lawng si loin a kal a rang tuk takpherh bantuk si. A kal a rang tuk takthak a ngeimi nih mi vialte a chawnh dih hna bantukin cawnpiaknak hmaan lo cu mi vialte rianrang tuk in a choih dih hna. Atu le bang cu an i chem thulhthalh hna maw kan i te. A chemtu tal hna nih khin zeitindah mi hmai an khah Pathian hmai tal an khah ka ti. Ka khuaruah bak e. Pathian minung hna Laimi zumtu unau vialte hna biatak hi ṭha tein hngalhfian i zuam tuah hna usih. Hallelujah. Hallelujah. Paul nih tete a khanmi cu velngeihnak thawngṭha Galati pengtu i a tlungmi a rak phanmi cawnpiaknak hmaan lo hi zeidang cawnpiaknak hmaan lo si loin velngeihnak thawngṭha kan co hnu ah tuahsernak a hau, nawlbia nai hnek a hau, nawlbia na kawp chih lo ahcun khamhnak na co lai lo timi cawnpiaknak hmaan lo si. Ram ram khat le khua kip i kan ngeihmi cawnpiaknak hmaan lo hi ai lo cio lo. Paul nih atu tan i cawnpiaknak hmaan lo a timi hi tuahsernak i zuam a hauhnak kong cawnpiaknak hmaan lo kong a chimmi si. Cawnpiaknak hmaan lo hi miphun le ram kip ah vawlei ah hin tilian bong in a luang i mi vialte a kan noih lio caan ah Laimi zong an hung phan ve i a poi ngaingai. Pathian minung hna hla na sak zongah theihmi te sa ko. Paul nih Korin ah timi cu hla kan sak zongah thla kan cam zongah lungfim tein kanmah nih kan hngalhfian ning tein hla kan sa ti bantukin hla kan sak tik zongah hin dawh te nun bak he kut le thlir i u nun bak he Pathian thangṭhat ai dawh ning le thluachuah um ning le khuaruahhar tak si.